Loron di'ak Sista Lovers, imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé saudavel hodi asiste programa Sista ba epizódiu ohin. Hasoru malu fali ho ha'u, Abrilia Fernandes, com certeza iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak Sista Lovers, hanesan baibain, programa Sista mai hodi fahe informasaun ba ita-boot sira kona-ba joven sira ne'ebé maka iha talentu no kriatividade. Sista Lovers, Sista ba epizódiu ohin, ami sei fó informasaun ba ita-boot sira relasiona ho artista Indonézia balun ne'ebé vizita Timor-Leste iha loron hirak liubá hodi halo animasaun ba timoroan sira mai ho múzika ne'ebé maka sira iha. So, kuriozu hakarak hatene sé maka artista hirak ne'e, mai ita bá asiste hamutuk. Check it out! Halo Sista Lovers, epizódiu ohin Sista mai ho informasaun foun ba Sista Lovers sira ne'ebé mai ho artista husi nasaun viziñu Indonézia, hanesan Citra Scholastika, Seikozi, ne'ebé vizita Timor-Leste iha loron hirak liubá. La'ós vizita de'it, maibé sira mós halo performance sábadu ne'e, hodi halo animasaun múzika ba timoroan sira mai ho múzika ne'ebé sira iha. Sista Lover, aleinde animasaun múzika husi Citra Scholastika ho Seikozi, iha mós animasaun múzika husi ita-nia artista timoroan sira mós. Ya, Sista Lover, haree ba mundu globalizasaun, industriál múzika Timor-Leste era ida agora avansadu tebes, ida-ne'e hafanu tebes juventude hotu atu labele mehi de'it talentu ne'ebé imi iha, maibé tenke fanu mós talentu ne'ebé imi mehi. Promove ba talentu ne'ebé imi iha, keta moe atu promove imi-nia an. Oke, Sista Lovers, ida-ne'e mak informasaun ami fó sai ba ita-boot sira relasiona ho artista Indonézia ho naran Citra Scholastika no Seikozi. Aleinde sira na'in-rua, iha mós animasaun husi artista timoroan sira hotu. Ikus liu, ha'u Abrilia Fernandes, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o ami-nia obrigadu wa'in, i hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Adeus!